sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat Renisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga iya, terima kasih untuk Amang Boru Desa Datar Ragi Hotang. Dia Amang Boru Niba Amang Sianipar. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Amang Ara Amat Taraja, Manang Ara si Hobi. Silakan Amang Ara. Mulai ate songon ni dot nya kadongan nak kening molo beda dolok na beda duhuk na inda beda tempat na beda do nang adat na anggo perjabaranon rupane ngasepakat tita sesuai dohot na taulahon masing-masing di daerah ta songon na husukun nak kening dia do hula-hula dia do tulangon jadi pe parbinoto aku pe masalahon ngetabba molo tulang do nak kening ditoba na taringo mai dung sahat anon matua doluk alana tulang ma nama bain sapu na disi imajo mungkin masalah tu perjabaran buasa hudokon nak kening asida nama masagi idi sinikku alai ro akadongan datung mungkin hula-hulai suruotta mebagin alana molo na watusi doda molo husus tu rajani tutur ima ulu urukung ihur alai molo tu perjabaran tuaka udangan nasing ima panaboli rusuk tulan dohot pohu ima na watu sinak kening idoban na hodokon nak kening asida nama masagi ala naung sededo nak kening tudu-tudu nini si panganoni ipasahat alai jabbari naung sahat tu asida annon ima ulu rukung dohot ihur ima na watu si meda asing majono na di luar ta masing-masing kedua perjabaran memenuhi undangan nak kening ima panaboli rusuk tulan dohot pohu ima doban hodokon nak kening rupani asida nama masagi alai manang nabo hape tutu songon naung meragam nuaeng ba datu mungkin ala paddohakku gabe sursar dihalak ala paddohan dihalak gabe sursar di iba alana sorna holan iba na maka rejohinon do na mangulahonon ia hutai do luhut nama sama-sama nama karejohon imara na boi dokonokku masalah jabbar nakening dot pangatusion masalah tu si bagadik tua mau lihat tema hos pinatak kok mau setu hos setabi jo asal pasah jo lana buti muse bana urok kosong ni dakkola non na merdala ni si merdala do dekke do ulos dekke adong don sian ise ma dekke on adong dan non ima molo na hula-hula do nagabe niabangan ima nama buat dekke do ulos boy do buat ni tulang dekke boy alai dang wajib be bodo bonon na ulos boy alai dang wajib i sena niabangan ima nama buat dekke na wajib do ulos ima tabasya na molate di host. Ya, terima kasih untuk Amang Ara Amat Taraja. Amang Ara Sihombing. Ya, itulah Amang ENC Sinaga untuk tanggapan daripada orang tua kita Wairai Ramang. Nasi kok be, nataralu si suku-suku ni Amang. Ngabe inang host ay mulai tegurang wa sebagai tambahan pengetahuan dia dihamiakan aposo.
Nang Pinang Puso kan. Jadi langsung mau sipul hola teh host asa langsung mengundurkan diri mawate. Masih gabi Atau sumali mengundurkan mana diri yang mengharana lagi pemilihan kita naik. alai ada yang mah Statement maniko kan. closing Nah, statement penutupan. Iya. closing. Jadi parjulu mulai ate madohonoku di suata mulai ate madihamu saluhuna. Jadi takas memang berbeda-beda do anggo pengulahun di Pardasoni terutama di Parjabaran di tiap dua. Jadi terutama nakin mulai ti godang madohonoku tuamang tua paku Royal Sinaga. Luar biasa do nakin penjelasan memang jala memang na ido memang na jujut na di ulau kami. Ayau nuan tinggal di Jambi do. Di Jambi. Jadi memang antar songoni do ulau di Jambion. Jadi tulang do memang nagabi dan Jambangan. Jadi mulai tema host ngadi lihat partiket tu au di Sadarion. Sengaja dah kenal menebak ko tu pertanyaan tu Parjabaran memang akan alana di sini buai adong perdebatan. Anggoda jangan di si gabi hirana monoton do bereng rumon host ay terus do memperhatikan sektor menangi-nangi. Jadi ido sa gabi hute panak ku Parjabaran asa sa gabi songonarong do dinamikana jala ini host nang nagabi pala lagabi mengganggu. Songoni mah host mulai ate kurang izin turun mah dia hamus dia ate. Songoni mah mulai ate. Ya, terima kasih untuk Amang ENC yang terus di Parrohahon. Rumta doon na yung Parrohahon manang hosno. Duk magjuang ng royal, pinakanin niya ng roy. Oke lah, terima kasih Amang ENC ya. Terima kasih telah bergabung di room kita ini dan membuat room kita ini semakin melebar juga untuk pembahasannya dan semakin mantap. Berikutnya kita akan masuk untuk bagian statement closing. Nah, karena ini memang statement closing, jadi kita putarlah satu lagu kejayaan. Itu tuh Amang Jasmine. Alah lagu kesukaan na doon naman. Jadi ngarang sobat to. Iya. Oke, berikutnya kita akan masuk ke bagian statement closing dan kita persilakan untuk Bapak Blue Hands Manalu untuk memberikan kata statement closing terlebih dahulu. Silakan, Bang. Oke, mulai dari mana baru? Mulai dari mana dia kadamang di nonang tapotarion, dabo matutuli di pertiket ta. Ala binereng nakingani ragam ni akapat dapot. O gabi beta baparmino to matutuli hitai. Jala urang naking akka suku-suku ni nasape mendasar alai ala masuk teknik mungkin dang boy haro jelas alana dison naking san awal pesulido kita madok nang abang patan nang sulina kon boy do di namang poyo siga beda musire penong Parjabaran diso buru namar mia beda lebih Parjabaran diso beda jadi justru alani do naking si patangi-tangi memang molo lau kita hal japar ya pasti berbeda-beda sudi nang adong nagu apa secara itu baik pesontonan nungang di luar ni amang royal beda do japar molo namar mia do siga pasti berbeda Oma na binuat poin na artinya sudi kita na kumani berbeda molo di ane alai molo di pemaknaan ni na judon nunga beda po sepakat di son dia mengopoi dia pertanyaan molo di hal teknik na do manang di praktek na di lapangan nga masih tapi gabi ko ni sudi dia kita na tinggal di Parserahat kita tinggal di Bonapasugi adong perbedaan ni ya Kata gabi ko pido dengan tang palarong sa persoal ko ni molo pe adong si pata berbeda mo sa dia ido memang ikonong do perbedaan ni asa dapat kita ba gudang ni happy pemahaman tentang tusi alai di makna ni naking na mga poyo nung adapok besikop sudi dari si suwero judul naon dang adong besuku-suku di dia do perbedaan ni mga poyo pertanyaan di dia do persamaan na nunga betakas di katorang aka damang nakisudi di na mabigi bilang adong molo di na berbeda na kung di hal teknis na dong molo di si boy berbeda ya wajar di berbeda buat berbeda na ngakaingan at TV nungaing berbeda do asal sa kitaan dalam songon musero
di akadamang molo pe si pata olo gabi songon nanai otigi akka dinamika ni diskusi dan arong di sini gabi asing apalagi masongon akka kami na digijang dang nama dok kami nama lo akama kami siswi na ibu ipahaman nami do na pinaturang na dang na gabi nako pe kami diudang digijangon sa sitong na mungkin ra babu do hono nungang sarupa do hita rapat na marsiajar do hita di si habata kotai dang na ala ni gabi umalo kami molope gabi kami gijang ala ni iro selasnya roha serong akka dongan na diskusi na beru tu gijang unang say koran kami terus arong na nakka na beru bay aga suku-sukun asalamu tapahebang pangatusyot tadi habata kontay molope tu ngarong akka hata na majuluhu manang nasalpo pos roha nang masyuru makita disi ala na kita na marlaning-laning do iso dangarok kami mapeke putusan diakan na daulahon naneng si udah nonton ke depan. Songon ini aja songon hata pani pulis anau horas mati sadu nama date mah. Oke, terima kasih untuk Amang Damanik pengacara ya. Dan begitu juga terima kasih untuk Bapak Blue Herbs Manado. Ematong namangan ruha partikia do panatusan ni Bapak di bagas rum tasadarion. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Amang Patang Sinurat. Silakan Amang Patang. Songon na cerado hosok ku bereng episodion ate. Lagi menyambut kemerdekaan Indonesia, Nang. Lagi menyambut kemerdekaan Indonesia. Itu, ate mahos. Jadi buti taringo perjabar. Memang asonang salah paham doi. Mulai do surung-surung. Bunun dan namo kipal. HP sementara naro di nganani arong dongat sahuta arong dongat tubu HP perjabat dari datu tulis panganon HP itado surung-surung dang dapotak kalaki perjabar itu jadi dang sesudah ulaun dohono surung-surung orang ulau tertentu do moledo surung-surung hippalla matu hula-hulai molo hula-hula tutulang molo tutulang hula ima pengertian ni surung-surung dang arong besah hati turung atubuni be Dunga sa tani be pedang arong be bono lagi na mamulak ba masurung-surung. Jadi mulate ma hita kadongan na digijang. Mulate nang kapanoton, mulate nang tuhos. Nakaning sa ni taring mati sinagodo. Tudutus pangan ini bagi dalam ni ba. Ay no porlun ne mana pa. Memang ay liang nedo manang dia rabusan na dia nang narakko. Oke, lima sosanga palilikuin na sinagan nun. Mulate mak. Ya, terima kasih untuk Amang Patan Sinurat ya. Berikutnya kita serahkan waktu kepada Amang Royal Sinaga. Silakan Amang Royal Sinaga. So narugo do opan ay tutur dia magpatanod do arwa. Baru. Nga pala tong husarihon nak kaningani hudo upar hubasi aliang nai huamang sinurati lian notubal nai danik. Ason ndak si hutur-huturi do nyak kursik ko na letong di huturi horwa. Patanok. Amang request Amang Sinaga 14. Hati-hati ini mulai yang ngempat. Iyon na ulo. Ay mula huwa mang patanom memang oruan na mati-ati na yun ang patinggil gusto ara na yun na ulo. Na yun naman dia. Asa unang marni ang inah Amang Sinaga. Mula ate sa may tatutu kanitulo. Di bartik yan noon, statement closing na mahita.
Tahamaw latehom mah nonang laning nanging tai inamak katatai hita manguhal si habatakot tai sadok tahata hoppe nata manang natahya taida manang nabui talapati parbinoto ani taparhatutu ma adong nabinoto alai guburangat dope naso niatusan manakpe naso binoto nabinoto ni dongani gudangat dope naso taboto atong marhite no nang laning langi hita nani hatahon ni dongan gabe pabidak ko parbinoto amay dihita na humurangi asa mamulus buti may siya si pareon unang gabi adong mangulum manakpe may karata ikop kita ikosongonod do ikosongonon alamang nabohape yak kalua na taingani marragambe do hita mangulahop para datot tai laus tahalasod doi di luar tai alai marhite na marnanang nanik kita nuaing ihata hodongan nani luar na gabetabba parbinoto wadihita marhite nonang nani marhite judul na pinatupani inang hos marhite ima inamak katai tarlumubima yana mabepadapot tiba sa diri tuak kadamang dainang salhu na tarlumubima yak kana maningi hosyatoru molotukpe pasita pati buriba makatahon diak kadamang do dainang Marsia jua mahita dina humurangi ina palubihu pe yamang horus samuma ina hurangi tabbori hamu asa marhitei marodolak katenena tua-tua na madok sihiki sinulenggam tapili ma nanubenggani nagabe si peopon atong na tua-tua na madok takko ina padurung tua donang persuban iyak kana humurang dais petututang gurung tok kahita marsihasoan asa giring-giring doi tu kosta-kosta sakok doi di badingdingan horas dohi tamarhite rumon martarias horas sitahwak kari marsugud madopakon parsaulian Matutu. Tema partikian otto ito hos mau lihat ya Malaya matong dihatok kami tu amang blue amang royal sinaga natong mengalir roha partikiado di pangatusan ni damang di bagas rumta sadarion tapasama partikiado amang boru desa ada teragi hotang silakan amang boru. Ini bakas ayolong lalu bila laling kita makata-katai na os ada tema itu nangopoy do pertanyaan no atung takdos uli di pa saat akan itu ini tangihon si pareon niba lamutaba matutu parbinotoan laisong dia pe padohak ko nakaningani di hutan nami doharo na tu saya kon ni tulang niba nakaningani asing lu asik siap orna asing lu tu asik kaparada tu ne lagi masa tu percabaran asadabo mai tu nyari taru giba itu suki pora-pora mulu neng dapota ni bakal muli baik mulu marluza do marguru matuakan marroa dapat mayatong dina marguri betuakan itu ni bon saya dapat matutuak ke polana botom matutu dia keparadetun nalinganan yakan itu bon papos roa atau kurang lebih dipakai on niba dia ka nama bain hurang dia ka pada niba di suku-suku ninang hos
batu kurak pe barak manggoi may takkan tu ya songoni nakkan og bigisa mo liate ma dita sa na gabi masalah horas pasaha mau patape matuin ang hos mo liate may nung gabi matutu. Oke, tong mamadok mau lihat ibadi amang burun iba, natong mengalir roha partik yaduk di pangatusan ni amang burun iba di bagas serumta na bahas mangop pay aja mangheran na agak hati. Wala nala ni majah mangopyon na kaning mangopoy doho pertanian. Terima kasih untuk Amang Boru ya. Berikutnya kita persilakan kepada Amang Ara Amataraja. Silakan Amang. Mulai tema asa hatau pate. Jadi tu amang patar rupani Amang patar Amang, dan Amang patar. So itatar ano kita di bagas room na. To kina mabuka room na Amangi. amang patar do hodokon. Iya. Jadi tu amang royal do amang blue hair. Memang jokas na do pe amang patanon. Oro do pe manugustos sipatu. Olo pe menarik kabel. Olo membuat kursi. Jadi perjebaran dengan mana kamu sida. Asa hatop ni sakap ni rohana. Dapat ni sakap ni rohana. Ima jo taringot tu sia deh. Ka lading mai. Molo statement Husarihon do aliang nai nakkaningan. Iro? Aliang nai do deh. Oke lah, molo statement closing sia now. Molo mangopoy nakining. Sepakat songon nahudokon sian awal ima nagabe jabu si bagadik tua na soboi dijual beon jadi harap do dugma tua doluk sian ima parborhak ni ne tua tuai ido hudok ko parjola lai bagabe tabba mamuse di bain amang situ morang nakening ba maulate ma molo masalah pajabaran songon nahudokon nakening dang teknis na be na nidokon ulu rukung ihur ima tu raja ni hula-hula molo tu raja naginok dengan sahuta ale-ale panaboli rusuk tulan dohot aka pohu imara na boy statement closing sianau jadi nunga gudang nakening aka pasa dibanyak kada emang nadigijangon aka dongan alai tongdo solot tonokku saya upasa songonna edukasi dihita songonomma asa tinapu maboras ni ribang asa dong jualot tonan ringgas mahita mangalok tangata martangiang asa hatop di pasu-pasu Tuhan jala dituturi Tuhan Tutur. hata siana moliate mani pasah mau se tu inang host. Oke. Terima kasih untuk Amang Ara Amataraja untuk mengalir roh partiknya dari pengatusan damang di bagas room laring-laring tas bodario namangate. Oke. Terima kasih juga untuk seluruh peserta yang masih tetap standby menyaksikan live kita dari awal hingga akhir. Begitu juga dengan orang tua kita yang begitu luar biasa menginangnya, yang gak pernah bosan-bosannya untuk selalu hadir di room ini dan untuk selalu membahas tentang adat dan budaya orang Batak ini ya. Luar biasa. Jadi semoga melalui pembahasan ini yang menginang untuk para peserta juga yang masih bertanya-tanya ya mengenai tema kita hari ini, semoga juga sudah terjawab. Si Titi main nasi gopah golang-golang pangarahuna oti sosadia pena di pasahat akan tua-tua talirun tau sayang gia ma godang pinasuna di hita saluhuna. Horas matutu. Oke menginang, kita akhirilah pertemuan kita hari ini. Arasobing. Terima kasih untuk Amang Damanik ya, Amang Damanik pengacara. Pakai atau pas saya teh. Iya. Dan tetap doakan pekerjaanmu, kerjakan doamu supaya berkat terus mengalir. Sampai bertemu lagi Amang Inang untuk di episode live kita berikutnya. Shalom Horas menjojua untuk kita semua. Urip pujo lomar si panganon. Hai teman-teman yang atur Watak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita
di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elatan Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.